crescendo لل forte. فهمت التكنيك؟ يعني هي مش انه انا بدي هالقد طلع، حتى لو بيانو عم غني forte على الفا، على العالي. The bass. Phantom of the Opera. فا فا. بعدين شو بده يكون caractère هيدي الغنية؟ Lyrique، dramatique، Dramatic. Dramatic. Dark, a bit dark. Dark, very dark. Horror. Yeah. يعني Horror. Horror, okay. Okay، déjà لحتكم بالجو، انتو ببيت رعب. فما بدها تكون I'm the غنية، Phantom. So ما بدها تكون غنية lyrique وغنية لو حب. كمان توطيتوها فانا بقيت هيدا ال caractère، مدوسة يعني. هيدا ال caractère السلام. Sing, هيك بدها sing تكون. what? Can I have my notes? First notes. Sing once again for me بلك a strange duet. جilbert، هيك ما بتوصل ما بوصل للجمعة. للجمعة. ما بتوصل لبعد ساعتين. عرفت كيف؟ ريح please. Sing once, Sing, sing once again. عم بقلب، عم جرب اعطيك شيء بين تحت وبين فوق، بس مش يكون واه، لا بنروح. Sing once. هلا I'm tired. That's what. هلا صرت tired لانه مجرد تغني، مجرد تغني 6 7 مرات هيك، لهالسبب انا بدي وطيها، واوطى من هيك ما بقدر. طب عندي سؤال، ما ينفعش الحته بتاعته تبقى نفس ال tonalité بتاعتي؟ انه ما نعمل transpose؟ نعمل transpose في اللي بعدين، انا هعرف اخش على دي عشان انا حافظاها، بس انا قصدي ما نعملش ال transpose بتاع دي يعني نخليها هي هي in sleep he sang sing once again for the same thing. ما بحب نعمل adaptation لنحن شو بنقدر على الغنية، ما حلو. انا الغنية هيك نيجي نقول لهم sorry بدنا نعتذر منكم. قصدي من غير ما نوطي بقى، طبعا خليها زي ما هي، بس يعني دي بس تبقى نفس تركيبة الغنية هيك، ما هي marche، يعني حرام، هي اصلا من ال mi bémol mineur على ال la bémol mineur، بيرجع بيروح على الفا mineur، بيرجع بيروح على السول mineur، بيرجع بيروح على اللا mineur. C'est une marche، ما بدي نكسرها. رجعتيني ال part تبعك please. Sleep, he sang, in sleep he sang to me. Okay، هي ذاتها ولو ما بده يكون في caractère ضحكي على وجهك، خليني اسمع ضحكي بلا ما اشوفها. In sleep he sang to me, in dreams he فا. Dreams he came. وهون بدي vibrato، بدي vibrato كمان. In sleep he sang to me, in dreams he came. That voice which calls to me and speaks my name. And though I dream again, and though I dream Position من فوق بعد كمان، تحت تحت. And though I بعد بعد بديها اكبر. And though I dream Arpège كثير واضح. And though Legato. I dream again, what now I find the Phantom of the Opera is there inside my mind. Okay حلو، خلينا ناخذها بالسرعه تبعها. In sleep he sang to me, dreams he came. That voice which calls to me and speaks my name. And though I dream again, what now I find the Phantom of the Opera is there inside my mind. جيلبر. طب ممكن اجربها مره ب phantom بال head voice؟ خلينا سمعيني. The. Okay. The Phantom of the Opera is او اكملها كلها لتحت. هيدا ال passage مش حلو. لا لا لا، شو صار يعني؟ Phantom of the Opera. انه قامت على هالدو يعني، ضاقت عينك على هالدو يعني. شو؟ Sorry. جيلبرت، fa mineur. Sing once again for me. Okay، اعطيني اياها، اعطيني اياها كثير بيانو فينا. Sing once again for with me a strange duet. My power over you grows stronger yet. And though you turn from me to glance behind, the Phantom of the Opera is here. ما تعمل هيدي. The Already رعب يعني، ما تزيدنا رعب يعني. Not exact. Can we start from? Can we start from? Now, now I turn. Okay. And though you turn from me to glance behind, the phantom of. Oh. عندنا فيها habitude هيدي كمان. The phantom of the opera is here. Inside you. Inside you. Inside. In. خلي هذا caractère كثير plein. Yeah, of course. Inside your mind. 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 عم تقرب لي بطنك لقدام وتعملي mind. لا. How it should be. Mind. Oh. لا، بده وقت، بده وقت، بده وقت تروح على الوضع. من بعد ال ré mineur، sol mineur، شو قلنا عنها؟ Okay. ما بدي سمع، ما بدي اياكم تسمعوا على هيدا التنيتة. اذا حتتمرنوا معها رح توصلوا بلا اصوات اثنيناتكم. So بفضل I know it, I know it، بس انا يعني النوتة اللي كانت عندي كانت من ré، هي بتبتدي من ال mi bémol. Okay، انا حافظاها، ف يعني عارفه اعمل ال tonalité. بس هلا عرفتي قد ايه نزلنا؟ نزلنا 2 et demi، يعني واحد ونص. One and a half. Oh, really? Now I feel bad. وانا بقول هي واطية قوي ليه كده؟ ما عم بقول لك، عم نجرب. ايه كل ده؟ كنت عم تبلشي بالاول هيك. In sleep he sang to me، فجأة in dreams he came. انا بقول صرنا In sleep he sang to me. In dreams he came. That voice which calls to me and speaks my بس انه منا هيني، منا مزحة، بعدها عندك على العالي ال do dièse كمان. ده ايه في ال في finale، finale، finale do dièse. او في الاخر بتبتدي. طيب منين؟ رح يصير عندك بالاخر اذا خلصنا، اذا كان عندك sol mineur يعني عندك mi mineur، بعدين fa dièse mineur، احسن من ايه؟ احنا كنا فين؟ Mi mineur، fa dièse mineur. Jesus Christ. احسن من mi اكيد. All right. فينا نعمل شغله قبل ما نشتغل minus one is gonna take time. The minus one, ça va prendre du temps ولا؟ لا لا لا، رح نجرب نعجل شيء. Perfect. بدي اياكم تشتغلوها، تسمعوها هون، تشتغلوها على البيانو. Yeah. Preferably this one to get the. لا لا، على ال do mineur اكيد. Okay. اكيد do mineur. أنا فا. فا mineur. My انت part. ال part تبعك فا mineur. My part is فا. Okay. وبعدين رح يغير يعني، بس انه بنشتغل هلا. At least I can get it on guitar best to practice. وبتكونوا واحفظ احفظ melody، احفظ melody ال octave تحت. بكره ال octave بكره انا وياك من يعني ما تغني على العالي، خلص نكون عم نشتغل سوا. ريح حالك. Perfect. احسن ما يروح. Merci beaucoup. Okay ونسمع، يلا وبكره Merci pour la بنشتغل. pensée, hein. ولو وبكره نزلوا لي هلا البنات كلهم please. Okay. Anything else? No. Okay. نسمع، فيك تطلعي لفوق بس بدي ايه.